Kua toru tau te tarahiti o Mahitahi e whakatū haere ana i tōna papakāinga hou e kīia nei ko Te Kōtukutuku. 40 ngā whānau e raru ana i te mate hinengaro ka whai wāhi ki tēnei papakāinga i Ōtara, i te tonga o Tāmaki Makaurau. Anei rā te pūrongo a Te Ōkiwa McLean. Ko te marama kai runga, ko te kōtukutuku kai raro. Mai e te kāhui o ngā ariki, mai e te āwhiwhi atu ki ngā atua. He rangi mokopuna tēnei mā mātou, mā tātou katoa, mō te iwi Māori. Nō te ata hāpara tāngia ai te kawa ki te papakāinga hou nei i te whaitua o Ōtara. He papakāinga i whakatūngia e Mahitahi Trust me te Manatū Take Papori. He ratonga Māori hei tautoko, hei manaaki, hei tiaki i ā tātou whānau whaiora, ā, e raru nei, e pēhi nei i te mate hinengaro, ā, i te mate wairangi. 40 katoa ngā whare moe tae rawa ki tētahi whare manaaki me ngā ratonga hauora maha, ka mutu e tuwhera ana ki te marea whānui. Ka tukuna i ngā ratonga, ā, ki iwi kē, nō tāwāhi, ā, e ngana ana rātou ki te whai te oranga i roto i tō tātou ao Māori. I te korenga o te Pirimia i tae mai te rā nei nā te Minita Take Whare Tuarua nā Poto Williams te kaupapa nei i huataki ake. Āpiti atu koinei hoki te ōrokohanga o te kaupapa o Mahitahi, koni atu i te 30 tau ki muri. Ko tēnei te tīmatanga o Mahitahi ki konei. Kia whakamana, kia piki ake te wairua ki Ōtara. Ko te tonga o Tāmaki waihoki ko Ōtara tētahi hapori e muia ana e te kāinga koretanga, te pōharatanga me te mate hinengaro anō hoki. E tuwhera ana i a mātou tatau i te ao i te pō. Kāre e mutu i a mātou nei manaakitanga otirā i ō tātou nei aroha ki te marea otirā ki tēnei hāpori hoki. E wherawhera tonu ana ko wai te hunga ka kuhu ki te papakāinga nei, me te manako ka whakakāingatia tērā hunga hei te paenga whāwhā. Eke ana te kōrero mā te mahi tahi e oti ai te mahi. Te Okiwa McLean, Te Karere.